Dwi'n methu credu bod Mr Evans am ffonio'n rieni ni. Naeth o ddim. Ogwr naeth. Fydd mam a dad yn flin. Dim boi sgenni. Dweud di edrych Sian am ateb Mr Evans yn ôl. Do'n i ddim yn ateb nôl. Dweud fy man dyn i gyd. A nes i ac Elen chwerthin, mae bai arnych chi hefyd. Wyt ti'n poeni? Griffith Jones ddywedodd wrth Mr Evans ei waith o ydy'r cyfan. Mae angen dysgu gwerthu'r cena. Yn wneud ei waith catref yn daclus ac yn fwy mewn yn amser. Ac y mae gen i nais ar y thrawon yr es blaen y dosbarth. Mae'n rhaid i mi fynd yn newydd ar gyfer y disgo. A fi? Ddim fel ti fodd eisiau mynd y disgo, Sian. Cael yn geaf yn wahanol. Dwi'n mwynhau codi ofn ar bobl. Haha, methu aros. Mae gen i wis ffantastig. Mas gwyn sy'n edrych fel bod gwaed yn llifo wrth lygaid. Beth ti'n wisgo, Sian? Aros i weld. Hwn fydd y gorau eto. Edrych hwn yn dod. Babi mami mynd adre i gael ei de. Jelly hi fy'n iau a Griff. Gadwch fi fod. Ti'n mynd i disgo hen te? Ydw. Ei di ddim allan yn y nos. Ti'n ormod o fabi. A hi eisiau be? Rydyn ni'n mynd hefyd. Beth am i ti ddod gyda ni? Tilt, gei di ddod efo ni. Iawn, boys? Wel, oce te. Dwi am fynd i newydd fy ngwisg fancy. Be am ei wisgo, Griff? Dim byd special, just gwisg ysbryd, blanket wen dros y meni. Syniad da, Griff. Wel, chi mewn munud te. Beth yn y byd ti'n meddwl ti'n naid? Dysgu gwersydd o. Wel, beth ti'n mynd i naid? Fi? Beth ydym ni'n mynd i wneud ti'n feddwl? Newn ni aros i allan i'r ysgol amdano fo, a wedyn ei ddechrau nhw. Dwi ti ddim yn ormod o fabi o'i ti, Elan? Na, wrth gwrs nad ydw i, ddysgu ni wersydd o. Lle mae Thomas? Be mae'n ei wneud? Mae o dal yn newid siwr o fod, wedi cael rhaid oer y fathlau. Bydd Griff yma unrhyw funud, edrych allan yn wisg ysbryd. Dyma Griff yn dod. Barod? Right, dwi'n dysgu gwersi ti, Griff. Paidio! Griff? Beth ei chi'n naid? Chi fod yn ffrindiau. Chi di ymosod ar y boi anghywer. Diolch, Griff. Os fasa ti heb gyrraedd. O chi'n meddwl mai fi oedd Thomas? Pam? Be dwi wedi wneud? Ti o hyd yn crafu i'r athrawon? Dial a rhywun am rhywbeth fel na. Mae rhywbeth yn bod ar chi. Dim ond eisiau dysgu gwers fach i ti. O lew dwi'n gwybod pwy oedd fy ffrindiau i.